Les fredaines du grand-père enfant. Pépita. Comme elle avait la résille, d'abord la rime hésita. Ça devait être inésille. Ben non, c'était Pépita. 16 ans, belle et grande fille. Ici la rime insista. Rimeur, c'était inésille. Rime, c'était Pépita. Pépita, je me rappelle. Oh, le doux passé vainqueur, tout le passé pêle-mêle revient à flot dans mon cœur. Mère, ton flux roule et rapporte les varechs et les galets. Mon père avait une escorte, nous habitions un palais. Dans cette Espagne que j'aime, au point du jour, au printemps, quand je n'existais pas même, Pépita, j'avais 8 ans. Me disait, fils, je me nomme Pépa. Mon père est marquis, moi je me croyais un homme, étant en pays conquis. Dans sa résille de soie, Pépa mettait des doublons. De la flamme et de la joie sortaient de ses cheveux blonds. Tout cela, jupe de moire, veste de toréador, velours bleu, dentelle noire, dansait dans un rayon d'or. Et c'était presque une femme que Pépita, mes amours. L'indolente avait mon âme sous son coude de velours. Je palpitais dans sa chambre comme un nid près du faucon. Elle avait un collier d'ambre, un rosier sur son balcon. Tous les jours, un vieux qui pleure venait demander un sou. Un dragon, à la même heure, arrivait je ne sais d'où. Il piaffait sous la croisée, tandis que le vieux râlait de sa vieille voix brisée. « La charité, s'il vous plaît !» Et la belle au collier jaune, se penchant sur son rosier, faisait au pauvre l'aumône pour la faire à l'officier. L'un plus fier, l'autre moins sombre, ils partaient, le vieux hagard en portant un sou dans l'ombre, et le dragon un regard. J'étais près de la fenêtre, tremblant, trop petit pour voir, amoureux sans m'y connaître, et bête sans le savoir. Elle disait avec charme, « Marions-nous », choisissant pour amoureux le gendarme, et pour mari l'innocent. Je disais quelques sottises, Pépa répondait plus bas, m'éteignant comme on attise, et pendant ces doux ébats, les soldats buvaient des pintes et jouaient au domino dans les grandes chambres peintes du palais Mascherano. Enfants, oiseaux et fleurs. J'aime un groupe d'enfants qui rit et qui s'assemblent. J'ai remarqué qu'ils sont presque tous blonds. Il semble qu'un doux soleil levant leur dore les cheveux. Lorsque Roland, rempli de projets et de vœux, était petit, après l'escrime et les parades, il jouait dans les champs avec ses camarades, Raymond le paresseux et Jean de Pau, tous trois joyeux. Un moine un jour, passant avec sa croix, leur demanda, c'était l'abbé de la contrée, « Quelle est la chose, enfant, qui vous plaît déchirer ?»« La chair d'un bœuf saignant, répondit Jean de Pau. Un livre, dit Raymond. Roland dit, un drapeau. Je suis des bois l'hôte fidèle, le jardinier des sauvageons. Quand l'automne vient, l'hirondelle me dit tout bas, déménageons. Après Frimaire, après Nivose, je vais voir si les bourgeons frais n'ont pas besoin de quelque chose, et si rien ne manque aux forêts. Je dis aux ronces croissées vierges, je dis embaume aux serpelets, je dis aux fleurs bordant les berges, faites avec soin votre ourlet. Je surveille, en trouvant la porte, le vent soufflant sur la hauteur, car tromper sur ce qu'il apporte, c'est l'usage de ce menteur. Je viens dès l'aube, en diligence, voir si rien ne fait dévier toutes les mesures d'urgence que prend avril contre janvier. Tout finit, mais tout recommence. Je m'intéresse au procédé de rajeunissement immense, vainement par l'ombre éludé. J'aime la broussaille mouvante, le lierre, le lichen vermeil, toutes les coiffures qu'invente pour les ruines le soleil. Quand mai fleurit, mai des panaches, au sombre donjon mécontent, je crie à ces vieilles ganaches, laissez donc faire le printemps.
Dans le jardin, Jeanne et Georges sont là. Le noir ciel orageux devient rose et répand l'aurore sur leurs jeux. Ô beau jour, le printemps près de moi s'empresse, tout verdit, la forêt est une enchanteresse. L'horizon change ainsi qu'un décor d'opéra. Appelez ce doux mois du nom qu'il vous plaira. C'est mai, c'est floréal, c'est l'hyménée auguste de la chose tremblante et de la chose juste, du nid et de l'azur, du brin d'herbe et du ciel. C'est l'heure où tout se sent vaguement éternel. C'est l'éblouissement, c'est l'espoir, c'est l'ivresse. La plante est une femme et mon vers la caresse. C'est grâce au frais glaïeul, grâce au pur liseron, la vengeance que nous poètes nous tirons de cet affreux janvier si laid. C'est la revanche qu'avril contre l'hiver prend avec la pervenche. Courage, avril, courage au mois de mai. Ciel bleu, réchauffe, resplendit, sois beau, bravo, bon Dieu. Ah, jamais la saison ne nous fait banqueroute. L'aube passe en semant des roses sur sa route. Flamme, ombre, tout est plein de ténèbres et Dieu, tout est mystérieux et tout est radieux. Qu'est-ce que l'alcyon cherche dans les tempêtes? L'amour, l'antre et le nid ayant les mêmes fêtes. Je ne vois pas pourquoi l'homme serait honteux de ce que les lions pensifs ont devant eux, de l'amour, de l'hymen sacré, de toi, nature. Tout cachot aboutit à la même ouverture, la vie, et toute chaîne à travers nos douleurs commence par les reins et finit par les fleurs. C'est pourquoi nous avons d'abord la haine infâme, la guerre, les tourments, les fléaux, puis la femme, la nuit n'ayant pour but que d'amener le jour. Dieu n'a fait l'univers que pour faire l'amour. Toujours comme un poète aime, comme les sages, non pas deux vérités et non pas deux visages. J'ai laissé la beauté fière et suprême attrait, vaincre et faire de moi tout ce qu'elle voudrait. Je n'ai pas plus caché devant la femme nue mes transports que devant l'étoile sous la nuit et devant la blancheur du cygne sur les eaux. Car dans l'azur sans fond, les plus profonds oiseaux chantent le même chant, et ce chant, c'est la vie. Sois puissant, je te plains, sois aimé, je t'envie. Le trouble fête. Les belles filles sont en fuite et ne savent où se cacher. Brunes et blondes, grandes et petites, elles dansaient près du clocher. Une chantait pour la cadence, les garçons aux fraîches couleurs accouraient au bruit de la danse, mettant à leur chapeau des fleurs. En revenant de la fontaine, elles dansaient près du clocher. J'aime toi non, disait le chêne, moi, Suzon, disait le rocher. Mais l'homme noir du clocher sombre leur a crié « Laide, fuyez !» Et son souffle brusque a dans l'ombre éparpillé ses petits pieds. Toute la danse est enfuie, les yeux noirs avec les yeux bleus, comme s'envole sous la pluie une troupe d'oiseaux frileux. Et cette déroute a fait taire les grands arbres tout soucieux, car les filles dansant sur terre font chanter les nids dans les cieux. Qu'a donc l'homme noir, disent-elles? Plus de chants, car le noir témoin a fait bien loin enfuir les belles et les chansons encore plus loin. Qu'a donc l'homme noir? Je l'ignore, répond le moineau, gai bandit. Elle pleure comme l'aurore. Mais Amusotis leur dit, je vais vous expliquer ces choses. Vous n'avez point pour lui d'appât. Les papillons aiment les roses, les hiboux ne les aiment pas. Ora ama. Le long des berges court la perdrix au pied leste. Comme pour l'entraîner dans leur danse céleste, les nuages ont pris la lune au milieu d'eux. Petit Georges, veux-tu? Nous allons tous les deux nous en aller jouer là-bas, sous le vieux saule. La nuit tombe, on se baigne, et la faux sur l'épaule, le faucheur rentre au gîte, essuyant sa sueur. Le crépuscule jette une vague lueur sur des formes qu'on voit rire dans la rivière. Monsieur le curé passe et ferme son bréviaire.
il est trop tard pour lire, et ce reste de jour conseille la prière à qui n'a plus l'amour. Aimer, prier, c'est l'aube et c'est le soir de l'âme. Et c'est la même chose au fond, aimer la femme, c'est prier Dieu. Pour elle, on s'agenouille aussi. Un jour tu seras homme et tu liras ceci. En attendant, tes yeux sont grands et je te parle, mon Georges, comme si je parlais à mon Charles. Quand l'aile rose meurt, l'aile bleue à son tour. La prière a la même audace que l'amour, et l'amour a le même effroi que la prière. Il fait presque grand jour encore dans la clairière, l'angélus sonne au fond de l'horizon bruni. Ô ciel sublime, sombre édifice infini, muraille inexprimable, obscure et rayonnante. Oh, comment pénétrer dans la maison tonnante? Le jeune homme est pensif, le vieillard est troublé, et devant l'inconnu vaguement étoilé, le soir tremblant ressemble à l'aube frissonnante. La prière est la porte et l'amour est la clé. La mise en liberté. Après ce rude hiver, un seul oiseau restait dans la cage où jadis tout un monde chantait. Le vide s'était fait dans la grande volière, une douce mésange, autrefois familière, était la seule avec ses souvenirs d'oiseau. N'être jamais sans grain, sans biscuit et sans eau, voir entrer quelquefois dans sa cage une mouche, c'était tout son bonheur. Elle en était farouche. Rien, pas même un serin, et pas même un pierrot. La cage, c'est beaucoup, mais le désert, c'est trop. Triste oiseau, dormir seul, et quand l'aube s'allume, être seul à fouiller de son bec sous sa plume. Le pauvre petit être était redevenu sauvage, à faire ainsi tourner ce perchoir nu. Il semblait par moments s'être donné la tâche de grimper d'un bâton à l'autre sans relâche. Son vol paraissait fou. Puis, soudain, le reclus se taisait, et caché, morne, ne bougeait plus. À voir son gonflement lugubre, sa prunelle et sa tête ployée en plein jour sous son aile, on devinait son deuil, son veuvage, et l'ennui du joyeux chant de tous dans l'ombre évanouie. Ce matin, j'ai poussé la porte de la cage, et j'y suis entré. 2 mâts, une grotte, un bocage, meuble cette prison où frissonne un jet d'eau, et l'hiver on la couvre avec un grand rideau. Le pauvre oiseau, voyant entrer ce géant sombre, a pris la fuite en haut, puis en bas, cherchant l'ombre, dans une anxiété d'inexprimable horreur. L'effroi du faible est plein d'impuissante fureur. Il voltait devant ma main épouvantable. Je suis, pour le saisir, monté sur une table. Alors, terrifié, vaincu, jetant des cris, il est allé tomber dans un coin. Je l'ai pris. Contre le monstre immense, hélas, que peut l'atome? À quoi bon résister quand l'énorme fantôme vous tient captif, hagard, fragile et désarmé? Il était dans mes doigts inerte, l'œil fermé, le bec ouvert, laissant pendre son cou débile, l'aile morte, muet, sans regard, immobile, et je sentais bondir son petit cœur tremblant. Avril est de l'aurore un frère ressemblant. Il est éblouissant ainsi qu'elle est vermeille. Il a l'air de quelqu'un qui rit et qui s'éveille. Or, nous sommes au mois d'avril, et mon gazon, mon jardin, les jardins d'à côté, l'horizon, tout, du ciel à la terre, est plein de cette joie, qui dans la fleur embaume et dans l'astre flamboie. Les ajoncs sont en fête, et d'or les ravins, où les abeilles font des murmures divins. Penché sur les cressons, le myosotis goûte à la source tombant dans les fleurs goutte à goutte. Le brin d'herbe est heureux, l'acre hiver se dissout, la nature paraît contente d'avoir tout. Parfums, chansons, rayons, et d'être hospitalière, l'espace aime. Je suis sorti de la volière, tenant toujours l'oiseau. Je me suis approché du vieux balcon de bois par le lierre caché. Ô renouveau, soleil,
tout palpite, tout vibre, tout rayonne, et j'ai dit, ouvrant la main, « Sois libre !» L'oiseau s'est évadé dans les rameaux flottants et dans l'immensité splendide du printemps, et j'ai vu s'en aller au loin la petite âme dans cette clarté rose où se mêle une flamme, dans l'air profond, parmi les arbres infinis, volant au vague appel des amours et des nids, planant éperdument vers d'autres ailes blanches, ne sachant quel palais choisir, courant aux branches, aux fleurs, aux flots, au bois fraîchement reverdi, avec l'effarement d'entrer au paradis. Alors, dans la lumière et dans la transparence, regardant cette fuite et cette délivrance, et ce pauvre être ainsi disparu dans le port, pensif, je me suis dit, je viens d'être la mort. Jeanne lapidée, Bruxelles, nuit du 27 mai. Je regardais. Je vis, tout près de la croisée, celui par qui la pierre avait été lancée. Il était jeune, encore presque un enfant, déjà un meurtrier. Jeune homme, un Dieu te protégea, car tu pouvais tuer cette pauvre petite. Comme les sentiments humains s'écroulent vite dans les cœurs gouvernés par le prêtre qui ment, et comme un imbécile est féroce aisément. Loyola s'est échangé, Jocrisse en Schinderhannes, car un tigre est toujours possible dans un âne. Mais Dieu n'a pas permis, sombre enfant, que ta main fît cet assassinat catholique et romain. Le coup a manqué. Va, triste spectre éphémère, deviens de l'ombre, fuis. Moi je songe à ta mère. Ô femme, ne sois pas maudite, je reçois du ciel juste un rayon clément. Qui que tu sois, mère, hélas, quel que soit ton enfant, sois béni. N'en sois pas responsable et n'en sois pas puni. Je lui pardonne au nom de mon ange innocent. Lui-même il fut jadis l'être humble en qui descend l'immense paradis, sans pleurs, sans deuil, sans voile, avec tout son sourire et toutes ses étoiles. Quand il naquit de joie et d'amour tu vibras. Il dormait sur ton sein comme Jeanne en mes bras. Il était de ton toit le mystérieux hôte. C'était un ange alors, et ce n'est pas ta faute, ni la sienne, s'il est un bandit maintenant. Le prêtre, infortuné lui-même et frissonnant, à qui nous confions la croissance future, imposteur, a rempli cette âme d'imposture. L'aveugle a dans ce cœur vidé l'aveuglement. À ce lugubre élève, à ce maître inclément, je pardonne. Le mal a des pièges sans nombre, je les plains, et j'implore au-dessus de nous l'ombre. Pauvre mère, ton fils ne sait pas ce qu'il fait. Quand Dieu germait en lui, le prêtre l'étouffait. Aujourd'hui le voilà dans cette forêt noire, le dogme, Ignace ordonne, il est prêt à tout boire, le faux, le vrai, le bien, le mal, l'erreur, le sang, tout frappe, il obéit, assassine, il consent. Hélas, comment veut-on que je lui sois sévère? Le sommet qui fait grâce au gouffre est le calvaire. Morne bourreau, à nous martyrs, vous vous fiez, et nous, les lapidés et les crucifiés, nous absolvons le vil caillou, le clou stupide. Nous pardonnons, c'est juste. Ah, ton fils me lapide, mère, et je te bénis, et je fais mon devoir. Un jour tu mourras, femme, et puisses-tu le voir se frapper la poitrine à genoux sur ta fosse. Puisse-t-il voir s'éteindre en lui la clarté fausse et sentir dans son cœur s'allumer le vrai feu, et croire moins au prêtre et croire plus à Dieu. Jeanne endormie. Jeanne dort. Elle laisse, ô pauvre ange banni, sa douce petite âme
aller dans l'infini. Ainsi le passereau fuit dans la cerisée. Elle regarde ailleurs que sur terre. Elle essaie, hélas, avant de boire à nos coupes de fiel, de renouer un peu dans l'ombre avec le ciel. Apaisement sacré. Ses cheveux, son haleine, son teint, plus transparent qu'une aile de phalène, ses gestes indistincts, son calme, c'est exquis. Le vieux grand-père, esclave heureux, pays conquis, la contemple. Cet être est d'ici-bas le moindre et le plus grand. On voit sur cette bouche poindre un rire vague et pur qui vient on ne sait d'où. Comme elle est belle. Elle a des plis de graisse au cou. On la respire ainsi qu'un parfum d'asphodèle, une poupée aux yeux étonnés, et près d'elle, et l'enfant par moments la presse sur son cœur. Figurez-vous cet ange obscur, tremblant, vainqueur, l'espérance étoilée autour de ce visage, ce pied nu, ce sommeil d'une grâce en bas âge. Oh, quel profond sourire, et compris de lui seul, elle rapportera de l'ombre à son aïeul. Car l'âme de l'enfant, pas encore dédorée, semble être une lueur du lointain empyrée. Et l'attendrissement des vieillards, c'est de voir que le matin veut bien se mêler à leur soir. Ne la réveillez pas, cela dort une rose. Jeanne, au fond du sommeil, médite et se compose je ne sais quoi de plus céleste que le ciel. De lys en lys, de rêve en rêve, on fait son miel. Et l'âme de l'enfant travaille, humble et vermeille, dans les songes ainsi que dans les fleurs l'abeille. L'épopée du lion. Le paladin. Un lion avait pris un enfant dans sa gueule, et sans lui faire mal, dans la forêt aïeule des sources et des nids, il l'avait emporté. Il l'avait, comme on cueille une fleur en été, saisi sans trop savoir pourquoi, n'ayant pas même mordu dedans, mépris fier ou pardon suprême. Les lions sont ainsi, sombres et généreux. Le pauvre petit prince était fort malheureux. Dans l'antre, qu'emplissait la grande voix bourrue, blotti, tremblant, nourri d'herbes et de viande crue. Il vivait presque mort et d'horreur hébété. C'était un frais garçon, fils du roi d'à côté. Tout jeune, ayant 10 ans, âge tendre où l'œil brille, et le roi n'avait plus qu'une petite fille, nouvelle née, ayant 2 ans à peine. Aussi le roi qui vieillissait n'avait-il qu'un souci. Son héritier, en proie au monstre, et la province qui craignait le lion plus encore que le prince, était fort effarée. Un héros qui passait dans le pays fit halte et dit « Qu'est-ce que c'est ?» On lui dit l'aventure. Il s'en alla vers l'antre. Un creux où le soleil lui-même est pâle et n'entre qu'avec précaution, c'était l'antre où vivaient l'énorme bête, ayant le rocher pour chevet. Le bois avait dans l'ombre et sur un marécage plus de rameaux que n'a de barreaux une cage. Cette forêt était digne de ce consul. Un menhir s'y dressait en l'honneur d'Irmansul. La forêt ressemblait au hallier de Bretagne. Elle avait pour limite une rue de montagne, un de ces durs sommets où l'horizon finit. Et la caverne était taillée en plein granit, avec un entourage orageux de grands chênes. Les antres, aux cités, rendant haine pour haine, contiennent on ne sait quel sombre talion. Les chênes murmuraient « Respectez le lion ». Le héros pénétra dans ce palais sauvage. L'antre avait ce grand air de meurtre et de ravage qui sied à la maison des puissants, de l'effroi, de l'ombre, et l'on sentait qu'on était chez un roi. Des ossements à terre indiquaient que le maître ne se laissait manquer de rien. Une fenêtre faite par quelques coups de tonnerre au plafond l'éclairait, une brume où la lueur se fond, qui semble aurore à l'aigle et nuit à la chouette, c'est toute la clarté qu'un conquérant souhaite.
Du reste, c'était haut et fier. On comprenait que l'être altier couchait sur un lit de genêt et n'avait pas besoin de rideaux ou de guipures, et qu'il buvait du sang, mais aussi de l'eau pure. Simplement, sans valet, sans coupe et sans hanape. Le chevalier était armé de pied en cap. Il entra. Tout de suite, il vit dans la tanière un des plus grands seigneurs couronnés de crinières qu'on peut voir. Et c'était la bête. Elle pensait, et son regard était profond, car nul ne sait si les monstres des bois n'en sont pas les pontifes. Et ce lion était un maître aux larges griffes, sinistre, point facile à décontenancer. Le héros approcha, mais sans trop avancer. Son pas était sonore et sa plume était rouge. Il ne fit remuer rien dans l'auguste bouge. La bête était plongée en ses réflexions. Thésée entrant au gouffre où sont les ixions et les Sisyphes nus et les flots de l'Averne, vit à peu près la même implacable caverne. Le paladin, à qui le devoir disait « Va », tira l'épée. Alors le lion souleva sa tête doucement, d'une façon terrible. Et le chevalier dit « Salut, ô bête terrible. Tu caches dans les trous de ton antre un enfant. J'ai beau fouiller des yeux, ton repère étouffant, je ne l'aperçois pas. Or, je viens le reprendre. Nous serons bons amis si tu veux me le rendre, sinon je suis lion aussi, moi, tu mourras. Et le père étreindra son enfant dans ses bras, pendant qu'ici ton sang fumera, tiède encore, et c'est ce que verra demain la blonde aurore. Et le lion pensif lui dit « Je ne crois pas. » Sur quoi le chevalier farouche fit un pas, brandit sa grande épée et dit « Prends garde, sire !» On vit le lion, chose effrayante, sourire. Ne faites pas sourire un lion. Le duel s'engagea comme il sied entre géants cruels, tels que ceux qui de l'Inde ensanglantent les jungles. L'homme allongea son glaive et la bête ses ongles. On se prit corps à corps et le monstre écumant se mit à manier l'homme effroyablement. L'un était le vaillant et l'autre le vorace. Le lion étreignit la chair sous la cuirasse, et fauve et sous sa griffe ardente pétrissant ce fer et cet acier, il fit jaillir le sang du sombre écrasement de toute cette armure, comme un enfant rougit ses doigts dans une mûre. Et puis l'un après l'autre, il ôta les morceaux du casque et des brassards, et mit à nu les os, et le grand chevalier n'était plus qu'une espèce de boue et de limon sous la cuirasse épaisse, et le lion mangea le héros. Puis il mit sa tête sur le roc sinistre et s'endormit. L'ermite. Alors vint un ermite. Il s'avança vers l'antre. Grave et tremblant, sa croix au poing, sa corde au ventre, il entra. Le héros, tout rongé, gisait là, informe, et le lion, se réveillant, bâilla. Le monstre ouvrit les yeux, entendit une haleine, et voyant une corde autour d'un froc de laine, un grand capuchon noir, un homme là-dedans, acheva de bâiller, montrant toutes ses dents. Puis, auguste et parlant comme une porte grince, il dit « Que veux-tu, toi ?»« Mon roi. »« Quel roi ?»« Mon prince. »« Qui est ?»« L'enfant. »« C'est cela que tu nommes un roi ?» L'ermite salua le lion. « Roi, pourquoi as-tu pris cet enfant ?»« Parce que je m'ennuie. Il me tient compagnie ici les jours de pluie. Rends-le-moi. »« Non, je l'ai. »« Qu'en veux-tu faire enfin ? Le veux-tu donc manger ? » ?»« Dame, si j'avais faim. » Songe au père, à son deuil, à sa douleur amère. Les hommes m'ont tué la lionne, ma mère. Le père est roi, Seigneur, comme toi. Pas autant, s'il parle, c'est un homme, et moi, quand on m'entend, c'est le lion. S'il perd ce fils, il a sa fille. Une fille, c'est peu pour un roi.
Ma famille à moi, c'est l'âpre roche et la fauve forêt. Et l'éclair qui parfois sur ma tête apparaît, je m'en contente. Sois clément pour une altesse, la clémence n'est pas, tout est de la tristesse. Veux-tu le paradis? Je t'offre le blanc-seing du bon Dieu. Va-t'en, vieil imbécile de saint. L'ermite s'en alla. La chasse et la nuit. Le lion solitaire, plein de l'immense oubli qu'ont les monstres sur terre, se rendormit, laissant l'intègre nuit venir. La lune parut, fit un spectre du menhir, de l'étang un linceul, du sentier un mensonge, et du noir paysage inexprimable un songe. Et rien ne bougea plus dans la grotte, et pendant que les astres sacrés marchaient vers l'Occident, et que l'herbe abritait la taupe et la cigale, la respiration du grand lion, égale et calme, rassurait les bêtes dans les bois. Tout à coup, des clameurs, des cors et des abois, un de ces bruits de meute et d'hommes et de cuivre qui font que brusquement les forêts semblent ivres, et que la nymphe écoute en tremblant dans son lit la rumeur d'une chasse épouvantable, emplit toute cette ombre, lac, montagne, bois, prairie, et troubla cette vaste et fauve rêverie. Le hallier s'empourpra de tous les sombres jeux d'une lueur mêlée à des cris orageux. On entendait hurler les chiens, chercheurs de proie, et des ombres couraient parmi les claires voix. Cette altière rumeur d'avance triomphée, on eût dit une armée. Et c'étaient en effet des soldats envoyés par le roi, par le père, pour délivrer le prince et forcer le repère, et rapporter la peau sanglante du lion. De quel côté de l'ombre est la rébellion? Du côté de la bête ou du côté de l'homme? Dieu seul le sait, tout est le chiffre, il est la somme. Les soldats avaient fait un repas copieux, étaient en bon état, armés d'arcs et d'épieux, en grand nombre et conduits par un fier capitaine. Quelques-uns revenaient d'une guerre lointaine, et tous étaient des gens éprouvés et vaillants. Le lion entendait tous ces bruits malveillants, car il avait ouvert sa tragique paupière, mais sa tête restait paisible sur la pierre, et seulement sa queue énorme remuait. Au dehors, tout autour du grand antre muet, hurlait le brouhaha de la foule indignée. Comme un essaim bourdonne autour d'une araignée, comme une ruche autour d'un ours pris au lacet, toute la légion des chasseurs frémissait et s'était rangée en ordre de bataille. On savait que le monstre était de haute taille, qu'il mangeait un héros comme un singe une noix, qu'il était plus hautain qu'un tigre né sournois, que son regard faisait baisser les yeux à l'aigle. Aussi lui faisait-on l'honneur d'un siège en règle, la troupe à coups de hache abattait les fourrés, les soldats avançaient l'un sur l'autre serrés, et les arbres tendaient sur la corde les flèches. On fit silence afin que sur les feuilles sèches on entendît les pas du lion s'il venait. Et les chiens qui, selon le moment où l'on est, savent se taire, allaient devant eux, gueule ouverte, mais sans bruit. Les flambeaux dans la bruyère verte rôdaient, et leur lumière allongée en avant éclairait ce chaos d'arbres tremblant au vent. C'est ainsi qu'une chasse habile se gouverne. On voyait à travers les branches la caverne, sorte de masse informe au fond du bois épais, béante mais muette, ayant un air de paix et de rêve, et semblant ignorer cette armée. D'un âtre où le feu couve, il sort de la fumée. D'une ville assiégée, on entend le beffroi. Ici, rien de pareil. Avec un vague effroi, tous observaient le poing sur l'arc ou sur la pique, cette tranquillité sombre de l'antre épique. Les dogues chuchotaient entre eux je ne sais quoi, de l'horreur qui dans l'ombre obscurcie se tient quoi, c'est plus inquiétant qu'un fracas de tempête. Cependant, on était venu pour cette bête. On avançait, les yeux fixés sur la forêt, et non sans redouter ce que l'on désirait. Les éclaireurs guettaient, élevant leurs lanternes,
on regardait le seuil béant de la caverne. Les arbres frissonnaient, silencieux témoins. On marchait en bon ordre, on était 1000 au moins. Tout à coup apparut la face formidable. On vit le lion. Tout devint inabordable. Sur le champ et les bois parurent agrandis. Ce fut un tremblement parmi les plus hardis, mais fût-ce en frémissant, de vaillants archers tirent, et sur le grand lion les flèches s'abattirent. Un tourbillon de dards le cribla. Le lion, pas plus que sous l'orage, ossa ni pélion ne s'émeuve, fronça son poil et grave, austère, secoua la plupart des flèches sur la terre. D'autres, sur qui ces dards se seraient enfoncés, auraient certes trouvé qu'il en restait assez ou se seraient enfuis. Le sang rayait sa croupe, mais il n'y prit point garde et regarda la troupe. Et ces hommes, troublés d'être en un pareil lieu, doutaient s'il était monstre ou bien s'il était Dieu. Les chiens muets cherchaient l'abri des fers de lance. Alors le fier lion poussa dans ce silence, à travers les grands bois et les marais dormants, un de ces monstrueux et noirs rugissements qui sont plus effrayants que tout ce qu'on vénère et qui font qu'à demi réveillé, le tonnerre dit dans le ciel profond « Qui donc tonne là-bas ?» Tout fut fini. La fuite emporte les combats, comme le vent la brume, et toute cette armée dissoute aux quatre coins de l'horizon semé s'évanouit devant l'horrible grondement. Tous, chefs, soldats, ce fut l'affaire d'un moment. Croyant être en des lieux surhumains où se forme on ne sait quel courroux de la nature énorme, disparurent, tremblants, rampants, perdus, cachés, et le monstre cria « Monts et forêts, sachez qu'un lion libre est plus que 1000 hommes esclaves. » Les bêtes ont le cri comme un volcan les lave, et cette éruption qui monte au firmament d'ordinaire suffit à leur apaisement. Les lions sont sereins, plus que les dieux peut-être. Jadis, quand l'éclatant Olympe était le maître, les Hercules disaient « Si nous étranglions à la fin une fois pour toutes les lions », et les lions disaient « Faisons grâce aux Hercules ». Pourtant, ce lion-ci, fils des noirs crépuscules, resta sinistre, obscur, sombre. Il était de ceux qui sont à se calmer rétifs et paresseux. Et sa colère était d'une espèce farouche. La bête veut dormir quand le soleil se couche. Il lui déplaît d'avoir affaire aux chiens rampants. Ce lion venait d'être en butte au guet-apens. On venait d'insulter la forêt magnanime. Il monta sur le mont, se dressa sur la cime, et reprit la parole, et comme le semeur jette sa graine au loin, prolongea sa clameur de façon que le roi l'entendit dans sa ville. « Roi, tu m'as attaqué d'une manière vile. Je n'ai point jusqu'ici fait mal à ton garçon, mais roi, je t'avertis, par-dessus l'horizon, que j'entrerai demain dans ta ville à l'aurore, que je t'apporterai l'enfant vivant encore, que j'invite à me voir entrer tous tes valets, et que je mangerai ton fils dans ton palais. » La nuit passa, laissant les ruisseaux fuir sous l'herbe, et la nuée errer au fond du ciel superbe. Le lendemain, on vit dans la ville ceci: l'aurore, le désert, des gens criant merci, fuyant face d'effroi bien vite disparu, et le vaste lion qui marchait dans les rues.